Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi Mas Bro. Kali ini kita mancing lagi Mas Bro. Ini kita mancing berdua kali ini. Ini medannya cukup susah Mas Bro, jalannya licin. Lokasi kali ini di perkebunan sawit ya. Kita mau mancing di sungai-sungai kecil ini Mas Bro. Sungainya. Mudah-mudahan hari ini ada rezeki ya. Oke Mas Bro, ikuti terus keseruannya. Langsung saja kita menuju ke TKP. Lanjut. Trek Mas Bro. Mantap. Kita dapat betutu Mas Bro. Kita setakekan betutu. Oke, lumayan lah. Strike perdana. Mantap. Strike Mas Bro. Strike. Ikan sili Mas Bro. Strike kedua Mas Bro. Kita dapat ikan sili lumayan besar. Nih. Ini bahaya ini ada durinya ini di atasnya ini Mas Bro. Kalau ngelepas harus hati-hati Mas Bro. Lumayan ya. Oke, mantap. Ada kawanan monyet Mas Bro. Tuh. Banyak banget Mas Bro monyetnya. Tuh Mas Bro. Banyak bener Mas Bro monyetnya. Tuh. Kayaknya kita harus pindah Mas Bro. Takut nanti kalau kesini. Banyak bener monyetnya Mas Bro. Terbuang Mas Bro. Gede. Strike Mas Bro. Mantap kok gede ini. Strike Mas Bro. Lah. Dia maju. Mantap. Alhamdulillah. Anteng nih.
Wih, lumayan besar mas bro. Oke, strike yang ketiga dapat keprek mas bro, lumayan. Mantap. Ya aku wis narduk murahan. Nggene wis nang 2.500 buburan rokok. Wah, endok Mas Rat. Wah, geprak. Aduh. Wih. Aduh. Kirain nyangkut mas bro. Ternyata dapat mas bro. Wih, alhamdulillah. Oke. Strike yang keempat ikan keprek lagi mas bro. Lumayan besar ini ukurannya. Nah, mantap. Oke mas bro, kita pindah tempat dulu ya. Di sini udah nggak ada sambaran lagi. Ayo. Oke, kita pindah spot di bawahnya lagi. Ini lokasinya di perkebunan sawit mas bro. Oke, langsung saja. Oke mas bro, kita pindah spot di jembatan mas bro. Ini lokasinya agak susah naruh kamera, jadi kameranya kita taruh sini aja. Strike mas bro. Mantap. Strike mas bro. Ini yang kita cari mas bro, ikan hampala, tapi masih kecil mas bro. Lumayan lah, mantap. Strike mas bro. Mana? Kecil banget. Aduh. Dapat ikan target lagi mas bro, tapi masih kecil banget ini. Kita rilis saja. Ini ikan kita yang ke-6 mas bro. Oke, kita lepas saja. Kita lepas. Mantap, semoga tambah besar. Trek mas bro. Mantap. Wih, lumayan mas bro.
dapat baung. Ini ikan yang ketujuh. Mantap. Wush, lumayan. Oke Mas Bro, sekian dulu ya video mancing kita hari ini. Oke, untuk hasil hari ini kita dapat 7 ekor tadi Mas Bro, dan mudah-mudahan bisa menghibur Mas Bro semua ya. Oke, kita sambung di lain waktu Mas Bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah itu teman kita Bro.